Ассаламу Ӏалайкум. Вай цхьа жимма мукъа хан ца йолуш видео яккхаза, жимма юкъа хан ялийра, бехк ма билла. Иштта хан ялар вай хӀокху видео тӀехь цхьа жимма пайдехь долу хӀума гойтур ду вай. Операционная система Windows 10 ю вай лелош ерг. Кху чохь цхьацца файлаш, хӀумаш лохуш хилча, хьалха Windows 7 лелийначарна юха бӀаьрг тӀехӀотта хала хуьлу, цундела ша атта хӀума делахь гойтур ду вай шуна иза. Меню пуск дӀайиллича, хӀокхахь дӀахӀоьттина хилар Windows 7. ТӀаккха хӀокху чохь муха ю? Пуск дӀаяьлла ца оьшу, сразу поиск тӀе таӀийча, хӀокху чохь шайн лоха лууш йолу файл лехчахьана, язйичахьана, цо лохур ю вайна. Хьокхахь дӀахӀуттур ю иза, папка елахь, файл елахь, тӀе таӀийчахьана девр ду вай иза. Мышканца тӀе щелчок ма йиннехь, дӀаеллар ю вайга. ТӀаккха сахьта, тӀаккха дата нисдеш хьовса вай. Правый агӀорахь мышканца тӀе таӀийна, настройка даты и времени тӀе таӀийча. ХӀокху юкъахь, нагахь санна вай интернет тӀетесселахь компьютер, автоматически хан хӀоттош, нисйина часовой пояс выбрать йичахьана, цо ша нислуш хуьлу. Амма вай яцахь, интернет тӀетосуш яцахь, автоматически йолчуьра дӀа а яьккхина, изменить дату тӀе таӀийна, хӀокху юкъахь нисъян езар ю вай. Иштта число, месяц, год, хьорш, иштта время, минуташ, нисйина изменить тӀе таӀо езар ю вай. Отмена таӀайо вай цунна, хӀара ша ма-хиллара дӀанисйор ю аса. ТӀаккха кхин хӀун ду вай? Компьютер зависать йина олуш хазар ду вайн массара, зависать йина бохург компьютер тасаелла бохург ду иза. Тасаелла компьютер зависать яра шина тайпана хир ду. Хьалхарниг вай лелош йолу цхьа программа, масала, текстовый редактор хилийла иза, я кхин йолу программа хилийла иза, и программа тасаелча, муха хуьлу, мышка лелаш хуьлу вай, клавиатура болх беш хуьлу вай. Иза и вай лелош йолу цхьа программа, оцу программо сбой елча, и программа тасаелча хуьлу. Оцу программана тасаелча вай дан дезаш дерг хӀун ду? Обычно закрыть тӀе таӀийча, закрыть тӀе таӀийча, цхьа действие ца йо-кх цо зависать йина йолчу хенахь. Вай хӀун дан деза тӀаккха? Клавиатури тӀехь левый агӀор последний, первый, то есть левый агӀор первый кнопка ю иза, уггар лахара могӀа Ctrl, цунна тӀехула Shift ю. Ctrl Shift тӀе таӀийна саца а еш, первый клавиша Escape тӀе таӀайо вай. Диспетчер задач дӀаелла вай. Ctrl Shift Escape. Сокращённый CTRL аьлла язйина хуьлу, цунна тӀехула язйина Shift аьлларг ю. Уггар лакхахь цифраш F1, F2 тӀекхачале, первый клавиш Esc аьлла язйина долуш Escape ю иза. Ctrl Shift тӀе таӀийна саца а еш, Escape тӀе таӀийча, хӀара окно дӀаделлар ду вайга. Подробно таӀийча, иштта Windows 7 чохь санна подробносташ го вайна. ХӀокхахь вай дӀайиллина йолу программа лаха а леха, масала, Google Chrome зависать йина елахь вай, снять задачу тӀе таӀо езар ю вай. Нагахь санна и бакъалла зависать дина хилахь, иштта сразу дӀаолур яц цо иза. Кхин дополнительно окно доьллур ду цо дӀа, завершить сейчас аьлла. Вай тӀаьхьа тидаме эцийча цо язйина хир ду. Вай и программа дӀаолахь, вай язъян йисина йолу текст елахь, вай чекхбаккхаза бисина сохранить база болу болх, и бовр болуш хилар. ТӀаккха иштта программа зависать йича, и дан деза вай. Диспетчер задача чугӀула снять задачу йи еза вай. Амма вай мышка болх ца беш, стрелка ша болуш лаьтташ хуьлу, вай мышка дӀасакхаьчча, мышка, стрелка цхьа а меттах болуш бацахь, кнопка ша болх беш яцахь, Control Shift Escape тӀе таӀийча, цхьа действие йийр яц цо. ТӀаккха вай дан дезарг хӀун ду? Системный блок тӀехьа, системный блок тӀехьа латош йолу кнопкан юххехь хуьлу Reset кнопка, перезагрузка. И Reset кнопка тӀе таӀийча, компьютер дӀа а юхане хьаллатар ю ша. Оцу хенахь иштта вай сохранить еза йолу хӀумаш йовр ю вай. ТӀаккха юханехь программа дӀайиллина болх бан безар бу вай. Reset оьшуш ца оьшуш тӀетеӀо мегаш дац, хӀунда аьлча цо жёсткий диск болх беш лаьтташехь, юкъара прервать деш йолу дела. Ток дӀаяьлла компьютер дӀаяьлла санна, хӀунда иза дика дац. ТӀаккха Reset кнопка яцахь хӀун дан деза вай? Масала, ноутбук тӀехь яц и кнопка, Reset кнопка яц цу тӀехь. ТӀаккха латош йолу кнопка вай обычно болх бечохь Windows зависать йина яхча хенахь, вай цкъа тӀе а таӀийна дӀа ма хеццинехь завершение работы я дӀайой иза. Амма вай Windows зависать йича, полный компьютер зависать йина йолчу хенахь, иштта йойр яц, хӀунда аьлча Windows оцу бойяла зависать йина ю иза. ТӀаккха цо хӀун дан дезар ду вай? И латош йолу кнопка тӀе таӀийна, кхаа секунда сов, 5 секунд иштта яьлча, дӀайойр ю-кх и тӀе таӀийна вай кнопка йитча. ДӀа ма яйнехь, кнопка дӀахоьцур ю вай, кхин цхьа шина-кхаа секундехь собар а дина, юха тӀе таӀор ю вай. ДӀайина а яьлла, сиха латар дика дац, хӀунда аьлча цхьайолу хӀумаш тӀехь, оцу блок питания чохь, цхьайолу конденсатор хӀумаш тӀера ток дӀаялаза хуьлу вай латош, дӀайойуш сиха йом дича, цо цхьа хӀума яго галъяккха там бу вай. ТӀаккха ноутбук тӀехь ца хуьлу и кнопка, цхьайолу системный блок тӀехь ца хуьлу Reset кнопка. Иштта дӀайайина юхане хьаллато езар ю вай иза. ТӀаккха хӀокху тӀехь вай хӀара видео йоьрзийта. Юха тӀаьхьа йогӀуш йолу видео, Дала мукъ лахь, юха хан ца ялийча, яккха хьовсур ду вай. Шу Дала аьтто бойла. Шайна хатта лууш дерг комментарий юкъахь хоттур ду аша. Лайк таӀае, тӀаккха вай видео канала компьютер Ӏамо лууш болчарна ссылка дӀаса а яхьийта. Ӏадика йойла.